Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Panopa ndikuona mmodzi mwa anthu okondwera kwambiri uzauza dziko lonse la Malawi kuti chipani cha moyo ndi chimodzi, chipani cha dziko lonse ndi chimodzi, chipani chimene si cha banja ndi chimodzi. You can see the way the stadium is full. Yadzaza stadium kumulandira Chakwera, kumusangalira Chakwera, komanso kumperekeza pamene akuyamba second term pa 17 September 2025. And ino ndi chimodzi cha chimene Chakwera wamanga stadium ino 30,000 seater. Stadium ino ndi second from Bingo National Stadium. And you can see how the people of the northern region love Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Tisikambirana zinazo mpikisano ndi mpikisano koma owina ni mmodzi achimwene. SG 7,200,000 ndi kanthu kena uku mutapako zingati mene mukuonera? Ifeyo maganizo athu mene timaonera ndionena kuti enawa mwina angotengako 1.2 dziko lonse lapasi la Malawi. Yes. Are you sure? Zona zake ndi chinocho. Koma ndikuona litane ya president amene ali pamene paja 19 as we speak. President Chakwera kubwera panoyo wachi 20. What does that signify? Are you not concerned? Of course kumene kuja ndikutenga pepala kupereka ndikwina. Apereka 20 meters. Aya ndi ndale zimene zija. Ndi ndale munamumva wina inoke amafusa ena ndama azitenga kuti. There is a reason. Tione kuti apereka ndi angati. Koma olatakhala 20, olatakhala 30, koma owina ndi mozi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. The beauty of democracy. Democracy ndi imene iyi. Anthu akamachita express zofuna zawo. Koma owina makhala mmodzi. Ndi anthu akamabwera chonchicha, that's good. That's good. It strengthens democracy. Koma owina ndi mmodzi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. President oti amayang'ana dziko lonse ngati mmodzi, dziko limodzi. Alibe tsankho. Kuno kumpoto apange chitukuko, pakati apange chitukuko, kumwera apange chitukuko. Alibe nthawi yonena kuti isi ndipange pali ku Central Region. No. Ndekuti mukaona anthu akunoko akamaona misewu ija akuti munthu uyu anali kuti, akamaona ma stadium anali kuti, akamaona ma civic center kuzuzu anali kuti, akamaona madzi akumwa amene akubwera kuno anali kuti munthu ameneyi. That's why the people love Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Manifesto janaiwerenga ku Bingo National Stadium ili Mchingerezi ena ayamba kutanthauzira mwawo muli ndi ntchito yoyita mbasula mzilankhulo zosiyana. Akuti mpaka nakutembenuza kuti ati mwana akabadwa tizikapereka 500,000. Bodza la mkunkhuniza. Nkhani ndionena kuti mwana akabadwa mwina mwayankhule momveka bwino. Mwana akabadwa mdziko la Malawi tizimuganizira kuti akamadzafika zaka 18 adzakhala ndi zosoweka zotani. Mwana akamafika zaka 18 ndekuti maphunziro ake amafunika ndalama zambiri, zochitika zake zimafunika zambiri. Koma tikumakhala wopanikizidwa fa ana aja tikumadzidzimuka kuti afika zaka 18 apite ku college akhale ndi zosoweka. Mu president wa zeru azidziwa kuti ana akubadwawa akamadzafika zaka 18 adzafuna thandizo. Ndiyikize ndalama ku investment imene makhalira ngati imene niko Old Mutual zipanga multiply. Akamadzafika zaka 18 mwana amene uja adzakhale ndipo ogwira. Osati mwana akabadwa lero timpase 500. Mukapeza kuti awa analephera school kupita ku university ku secondary fa alibe ndalama. Ndi Chakwera kuti mwana akamafuna kupita ku school, mwana akamafuna kuthandizidwa azipeza pogwira. Koma kuti asapeze pogwira tiyikize ndalama zake zizichita multiply. Full stop. SGD ambranaso. Sikoma kwambiri. Richard Chimwendo Banda, mlembi wankulu wa chipani cha Malawi Congress. Tili panopa manja mwaskefa tena aliyesa kweze dzanja mwamba Mzimba Stadium aliyesa dzanja mwamba kwacha Dr. Chakwera watu ndani
waifeyo ndani. Zikomo kwambiri. Ulemu waukulu kwa inu a state president a dziko lino la Malawi, amenenso muli president wa chipani cha Malawi Congress Party, Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu kwa inu mayi watu wafuko Mama Monica Chakwera Anyagondwe, ulemu wanu. Ulemu. Zikomo kwambiri anyamata. Zikomo kwambiri. Thank you. Ulemu waukulu kwa inu Mai Catherine Gotanhara, First Deputy President wa chipani cha Malawi Congress Party, komanso Speaker of the National Assembly. Ulemu upite kwa nduna za boma nonse, koma chifukwa cha mwambo uno olemekezeka Bambo Moses Kunkuyu, ulemu wanu. Ulemu ngwenyama Inkos Yamakosi Mbelwa 5, ulemu wanu gogo. Ulemu masinyo chief nonse, ulemu matie nonse. Ulemu upite kwa ma MP mashado candidate, Regional Chairman Bambo Joseph Chavula, komanso Bambo Kez Msukwa, ma Regional Chairman atu, ulemu wanu. Apa mpando wonse ulemu wanu. Amayi ndi abambo chifukwa cha nthawi mundilole maulemu wonse akale malo mwake. Bwana President, choyamba mumve kulandiridwa mwapaderadera pano pa Mbelwa Stadium. Mulungu akudalitseni chifukwa ndinu president oyamba kudzaponda pa stadium yayikulu ngati ino kuno ku Mzimba. Bwana President, chachiwiri ndifuna ndiyankhule mawu ongophera mphongo zimene achavula komanso a Moses Kunkuyu ayankhulapo. Mwachidule ngati Secretary General wa chipani tifuna tikuthokozeni mobwereza kuti munavomera kuyimira Malawi Congress Party, koma kuposa zonse munavomera kupitiriza kupulumutsa mtundu wa Malawi. Akakuthokozani faza zitukuko zimene mwamanga pambali pa stadium, mwamanga nyumba za polisi, mwamanga nyumba za ame, mwayambaso kulambula misewu kuti ikhale yathala. Anthu akuchitipa sadzakuiwalani achakwera. Bwana, tikafika kukalonga inuyo ndi amene mwaonetsa kuti kalonga mmaidziwa, komanso kalonga ndi imene mapangitsa kuti tizikhala ndi mpunga wapamwamba dziko lonse la Malawi. Ma irrigation scheme mwamanga ndinu kukalonga. Iwo Excellency, misewu imene mwayamba kumanga kukalonga chauta yekha adzikudalitsani. Tikuti zikomo kwambiri. Kumene konse kukalonga bwana mwatimangira nyumba zija za polisi pacha pa Ipiana, Mulungu akudalitseni. Komanso kusongwe boda mukumanga konso nyumba za pamwamba za immigration, Mulungu azikudalitsani. Tikabwera kuno kumzimba bwana, kumzimba kuno umbono oyamba ndi stadium imetalowayi. Stadium ino ikumangidwa motsogozedwa ndi local government ku office kwa DC. Mwatenga ndalama kudzipereka maboma onse kuti adzimanga zitukuko ngati izi. Stadium ino akumanga kwa DC. Mujana nenera achavula stadium ino ndi anthu 30,000 Your Excellency. Koma stadium ino ili pa namba 2 dziko lonse la Malawi. Izi mwapanga kwa konda anthu akumzimba. Bwana, ndingathe kuyankhula zambiri koma mundilole ndingotamanga chifukwa cha nthawi. Chachikulu mukapita kulikoma ase Msongwe MP angathe kufotokoza amene mwasinthira likoma. Mukapita ku Nkhatape zikhale ng'oma angathe kufotokoza amene mwasinthira Nkhatape. Bwana, mwaponda pena paliponse kuno kumpoto, mwapereka ndalama pena paliponse kuno kumpoto, mwapanga zitukuko zooneka ndi maso.
Dingo kumbutsapo pano kuti kuja kumzuzu mukumanga library ija yapamwamba kuja anyamata ake ndi ameneyo akuchitira umboni. Kuja kumzuzu mukumanga National Youth Center, kuja kumzuzu mukumanga Civic Center, kuja kumzuzu mukumanga misewu yatsopano. Zimenezo mukupanga muulamuliro wanu wa mchaka choyamba. Your Excellency, kwa ife ngati kuchipani tinatola mpini ndi nkhwangwa yomwe inu ndi okwanira mu zonse. Number 2, mwaonetsa kutana ndi nkhaza zimene zimachitika mdziko muno. Nkhaza yoyamba imene munthu wakumpoto sadzayiwala ndi quota system. Your Excellency, tisamanene mopsati DPP achipani cha DPP malingaliro mwawo amaganiza kuti kuno kumpoto kulibe anthu ofunika. Koma inu mutabwera bwana muulamuliro wanu oyamba munathetsera quota system. A DPP anafika nayo pachimake quota system. Inachoka ku university inakafika mpaka na ku secondary. Ndimanena ine mobwereza mwachitsanzo Excellency kuja kunkhatabe zinafika ponena kuti olo mwana wochokera kumpoto olo mmodzi osafikako kunkhatabe secondary school. Koma chitaganya cha quota system munachotsa ndi Your Excellency. Ndifuna zikomo kwambiri zuni. Zikomo amatikonda adi Chakwera. Thank you Zuni, thank you. Your Excellency, nditamange nene mawawa. Pofuna kuyanjanisa dziko la Malawi, President amene mwaonetsa kuti mungathe kutenga mphamvu zanu nkudzikondera dziko lonse nkuonetsa kuti inuyo ndinu President ndinuyo. Pano ndifuna ndiauza anthu akumpoto kumene tili kuno. Ndinu President oyamba kusankha nduna komanso maudindo apamwamba kuchokera kwa anthu akuchokera kuno kumpoto. Bwana mwachidule ndifuna bwana ndichule izi. Mutatenga boma inuyo munasankha nduna, koma ndisanafike kunduna mudakali leader of opposition. Munachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti anthu akumpoto atengepo gawo muulamuliro wa dziko lino. Simunachikonde kuti mukhale Speaker of the National Assembly. Munasankha Madam Catherine Gotani Hara kukhala Speaker of the National Assembly. Pepani anyahara taimirirani, anyahara imirirani muime patsogolopo. Bwana sisi na telepompo mwasankha nduna sikulu kuchokera kuno kumpoto. Ndiyambe ndi boma la Mzimba. Honorable Titus Mvalo, Minister of Justice, taimani patsogolopo. Honorable Vitumbiko Mumba, Minister of Trade, taimani patsogolopo. Bwana President, munasankha kuchokera kunkhatabe nyama zikulu Kenneth Ng'oma, taima kutsogoloko. Bwana President, kuchokera kukalonga munasankha uchizi Mkandawire, taima kutsogoloko. And I have to say this, bwana. Previously, munasankha Honorable Nyalonje kuchokera kuno kumzimba for 3 years to be Minister of Education. Koma apopo pali mwana wa kunoko Jacob Ohara, Minister of Transport, Peter Batsogolo, Peter apo pamtunda. Komanso bwana previously kunoko munasankha Hare Mrekanjara Mkandawire kukhala Minister of Defense. Huyo ali kutsogoloyo. Amrekanjara pitani kutsogoloko. Bwana in absentia amene akugwira ntchito zina za boma tili ndi Honorable Vera Kamtukule. Honorable Vera Kamtukule ali kuja ku tourism. Komanso bwana munamsankha Honorable Noah Chimpeni kuchokera kuja kunkhatabe ngati Deputy Minister.
Ndisaiwale bwana kuja kuchitipa munamsankha soona bo Kezi Msukwa ali kuti Kezi ali kuti. Your Excellency, ndufuna ndaonetsele anthu akuno kumpoto ndili ni mayina angapo apa pali Attorney General Honorable Tabo Chakaka Nyirenda ana kali pano mpaka na Attorney General ochokera kuno kumpoto. Pompano bwana asa napite ku retirement munasankhaso Wilson Banda Governor wa Reserve Bank kuchokera kuno kumpoto. Bwana munasankha Dokani Ngwira Director of Intelligence kuchokera kuno kumpoto. Mwasankha ma principal secretary osiyana pano Simwaka Deputy Governor kuchokera kuja kukalonga komanso mwamwaza maudindo ambiri anthu akuno kumpoto. Your Excellency, tikayang'ana mbuyo amasankha anthu awiri atatu nthawi ya campaign, but for you bwana mwaonetsa kuti anthu akumpoto ali pa mtima wanu. Mwaonetsa kuti anthu akumpoto inuyo mumakonda dziko lonse la Malawi komanso kwenikweni anthu akumpoto. Tawevana abale anu inu anyamata muli kutsogolo inu. Tawevana abale anu ali mu stadium. Zikomo kwambiri. Khalani pansi chifukwa cha nthawi. Bwana President, ndimafuna ndiyamike chifukwa tiziyamika bwana muli pa mpando. Amalawi akamati akufuna kupatsaniso mpando wina kuyambira pa 17 September chifukwa cha zimene inu mwachita. Dziko lino mwachitsanzo kwa zaka ziwiri munalibe nthawi yopanga chitukuko. Munali munyengo ya zowawa. Zitukuko tikuzionazi mwachita zaka zitatu zenizenizi. Koma nzanga kuno kumpoto pali chinthu chimodzi chimene chakwera legacy yake sitidzayiwala. Ma president wonse anapita mbuyo sanaganizireko kumanga msewu waukulu wa M1, msewu wochoka kukalonga mpaka na kudowa. Your Excellency, you are the only president that has thought about the people of the northern region. Mulungu yekha achikudalitsani. Bwana ndisanamalize kuyankhula kwanga masana wanu mundilole nditule mawu andale. Mpikisano wandale wayambika koma ndifuna ndatsimikizira Malawi wina afune asafune Chakwera pa mpando sakuchoka 17 September. Bwana timu yowina samaichotsa mbwalo. Timu yowina samaichotsa mbwalo. Pali zifukwa zambiri zimene boma la DPP analichotsera ground. Number 1, ananena kunena kuti kuno kumpoto sikudzachokera mtsogoleri wina aliyense. Ndipo anthu awiri amene anayankhula zimenezo, they are still advisors and wina ndi vice president kumeneko. Ananena kuti kuno kumpoto sikudzachokera mtsogoleri wina aliyense. Number 2, Your Excellency, mu democracy ino palibe chipani chinabwera ndi kupha anthu 21 tsiku limodzi. Chipani cha DPP ndi chimene chinapanga zimenezo. Ndipo dzanali kunali mwambo kuja kumzuzu okumbukira anthu 21 amene anaphedwa nthawi ya DPP. Bwana tikamanena izi sikulalata sikutukwana koma kwakumbutsa Malawi kumene tikuchokera. Pomaliza Your Excellency, musanatenge mpandowu anthu acha ubino amaphedwa dziko lonse la Malawi. Mulamuliro wa DPP kunaphedwa anthu over 189. Kutenga inu mpando palibe wamene waphedwa wacha ubino. Mulungu yekha bwana adzikudalitsani. Ndinu mtetezi wa Malawi dziko lino. Pomaliza Your Excellency, pano pali wana amene akuyimira Malawi Congress Party sabwera kutsogolo. Ma MP makansala pamene makhalapo tayimirirani. Tawevana Malawi wonse, tawevana Malawi wonse. Your Excellency, anyamata amenewa ndi asikana amenewa akonzeka kutenga mipando kuti akuthandizeni. Chifukwa inuyo bwana mpando mupitiriza pa 17 September anyamata akende amenewa. Zikomo kwambiri kandi pansi. Bwana pomaliza mundilole ndiwapemphe Madam Catherine Gotani Hala,
First Deputy President, Speaker of the National Assembly, kuti atiyankhule komanso amenewo akutsutseni masana ano kuti muyankhule. Your Excellency, magulu ena onse timalizira kumapeto. Pamene akubwera kutsogolo, tamverani stadium. Ngati dziwani kuti ngati pali president amene waika azimayi pa mipando, number 1 ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera, kuchokera pa Speaker wa National Assembly, Minister of Foreign Affairs Nase Tembo, Monica Changana muno Minister of Defense, komanso Honorable Kumbi Kandodo ali kutsogoloko Minister of Health, azimayi ankhaninkhani madawirima, azimayi ayikidwa mipando muulamuliro wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Mzimayi wina aliyense azikhala onyada ndi onyadira chifukwa cha zimene president achita. Mulungu akudalitseni Your Excellency, ndipo timakukondani kwambiri. Zikomo kwambiri bwana. Aliyoseka huko mchanya. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera. Nati Dr. Chakwera. Witu ninjani. Witu ninjani. Ndipo ise tamchitachi. Nati tamchitachi. Nchindi. A president witu. Dr. Lazarus Makafe Chakwera awinza pano nchindi zimwenererani bwana. Nchindi ya mama First Lady, amama Nyagondwe, nchindi zikumwenererani amama. Chifukwa cha nyengo, niye ndenge momose mwakumbika nchindi yai kwenu aliyose wakwene upokelera nchindi mupulike kuti napereka. Imwe ya president kuno mwafika kumzimba boma. Agogo nkosi wa mpokelerani kale ine nane nkumpokelerani na maoko yawiri ya bwana. Abwana president, vavitukuko wanyane wayo yapo kale ine niwerezengepo yai. Kweni, icho na mtini mpalireni wanyane wakuno kumpoto. Na mkumani mpaseni kachiyezgero waka pambele ndarute patari. Paka wa dada mnyake zina nyirenda wakafumanga kupoka. Dada uyo kupoka huko wakalima hona wakasunga kandarama 1 million kwacha kuti andarama iyi ni gulengepo marata ni gulengepo so njinga marata 500 njinga nayo wakati wa mgula 500 huku wakulindizga kuti wakagule njinga na marata mbwe mwanakazi wake waruwara chomene mbwe wantu wakuti mwanakazi huyu kuti wachire urite kwa dokotara wali ku Brantaya kweni uko kukumbika ndarama 2 million kwacha. Mwanarume wakati no hapa ine ni purumuske moyo wanjani wa mwanakazi wane. Wakatora 1 million na kubwereka ngongore kwa wanyake, kubwerekera mpaka ndrama ikakwana na kwaruta naye mwanakazi kura, mwanakazi na kushitashi na kuchira. Kwa wantu wanyake pakuona, pakaona nga nyumba yake marata warije wakati dada huyu walije mahara chifua nyumba walije vichi marata. Kweni, icho chikatirongora, mwanarume yuro wakati mwanga vichi, mwanakazi wake. Ina napeleka chiezgero ichi, a president Masuzu wa mwasangana nao, na dada huyu vikupambana cha. Wacha! Apo mkatora nga boma president, mukawa na maplani ya nandia hivyo mkakumbanga mutichitire. Fike waka president ni covid manyi cyclone manyi ndukuti imwa mama tindrama zinyake mkamti mutandazge vitukuko bwana mukatoranga vira na ukaguranga soma brangete ya wantu na kaguranga vingoma va wantu na kaviranga wantu kwacha mwanarume yura wale kenge kutora ndarama na kaporera mwanakazi ndikuti motu ukishitashi ukora makora cha a presidenti para mkarolera kandarama kalikose au mkawa nako kuvira wanyitu au wakasuzika mkarolera matenda ya kolera mkarolera vinandi hivyo mkapanga chakulinga chikawa chakuti iseta amarayo itasuzika mutipurumuse sono ine mwawanyane wakumpoto
vitukuko hivi wapanga hivi chifika wakati doda ili ndakukhoma waenge mnyake nthe wanda pange cha kwacha a president imwe mumuli hapa ise tikuonga fika kuno kumpoto tukudalira chomene ulimi nguyo waya pano wanandi hapa vigafa wavireka kunyumba kumbana ndi chomene chaka chamara mitengo wakati gura makora chomene tikamwana kuti imwe mwakora ko chomene tikamuongani pano tikupemphaso bwana vanthu vara murutirenge kuyoisikana nawo fika vanthu vara vakuru wanga vakuwa kushoni kuti wambura ise kuno kukaya maukshoni yara wangajara ya kweni tikumuongani imwe a president tifika mwaikapo mtima pa nkhani ya ulimi naonanga manifesto mwinu mwalemba nkhani ya ulimi mwalemba kuti mukhumba muusange nthowa yakuti ivo tikulima ise ngati vanthu vakuno kukaya mitengo iwenge ya guaranteed paratali masoya mukukhumba mitengo iwemi chifukwa charo chino kuti chiyende makora bwana ni para ise takukaya talima ndarama ziratu kupanga kukaya zira ndizo zupangisika kuti boma liendenge sono a president kuona waka manifesto umumwalembera ine nakhorwa kuti pa 16 September apa mwabaliwane tieni tiwapaseso president Chakwera vote kwacha wakukhumba nkhani ya ulimi iende makora a president uli nkhani ya mining chifuka ulimi paweka ungakwanisa kutivwira masuzga kuti na mchalo chino cha mwaikamoso nkhani za mining kuno kumzimba na kumpoto nkhani ya malibo ya mining malongana ndichomene mwaza msanga tuwalipo wanyake wakuizanga wakundaka soko langa waka isa tamkaya tupanganga benefit cha tukumba wanyamata winu waende mwaruviro kuti nase ngati chikaya tipangenge benefit kumalibwe ayo yatusangika mmakaya mwitu wa president wacha para naona manifesto inu mwayo yapo nkhani za wachinyamata mwayo yapo nkhani za wazimai president uya wali inclusive wakuona Rwanda cha uku wa president mukupereka ngongole kwa wachinyamata ise pakuti tichaliwa nandi bwana sazganiko ndalama kuti zitikwane tose bwana tukhumba tuma business ngati tawanyamata kwacha wazimai ava bwana pa business pala mwavwira azimai awa ndio wakusunganga mbumba nyengo ya njara bwana azimai awa wakulolera mwanakazi kukhala na njara kwani wangamuleka mwana uti wakhale na njara cha bwana soma plani ayo mwaika manifesto inu umunaiwerengera ine na khorwa mwabaliwane wakuno kumpoto kuti pa 16 September mukacherere 6 koroko mulipa votera chaka votera ni njani ni Chakwera nangalinga wa Bible wakaya kuti mwanakazi waroti wakasanduka chiduli cha mchere chifukwa cha kubeka viji kumasinda kwacha mwabaliwane wakuno kumpoto tingabekanga kumasinda cha forward ever na Chakwera witu asindena kwacha chifukwa cha nyengo bwana kweni ino munaonera manifesto na ivo mwayara kuti mukhumba kutipangira kuno kumpoto nkhani ya miseu ise takhoro ngumanya mukakhumba kuti yambira mseu witu kweni vanyitu wakuwaro wara kuti pasandalama vati ya imanyi wasintha maprogramu kweni naona mwalemba manifesto muna kuti nangawara kuti ndrama zao manyi waruta nazo nkhuni mwalemba kuti imwe ndrama zira zikwiza mseura mutipangirenge ise bwana takhorwa namwe ya president wacha wanyitu wa ku university mbanyamata wa ukondo afika madaziano palije wakuwerera kusukuru chifuka mandalipirike fizi cha wacha muvyaka hivyo mwakarapo wa president palije mwana uyo walikuwerera kusukuru fika cha fizi umo mwakhalirapo wa president mayeso kale wakaoneranga tikaplikanga mayeso waonera huku mayeso waonera tindaplikeko kuti mayeso yaonereka in your leadership tikuonga president chifukwa cha nyengo bwana tazambwata makora kweni kuno kumpoto mwabaliwane maso pa Chakwera a president ni nyengo inu ni mpempeni kuti muyoise mutiyoise yewa president
Vinampoto. NZIMBA, Venamporobose, Moniremose. All right. Your Excellency, Madam Monica CHAKWERA, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Kodanihara, MP, Speaker of the Malawi National Assembly, and First Deputy President of the Malawi Congress Party. Honorable Richard CHIMWENDO BANDA, MP, Secretary General of the Malawi Congress Party, and Minister of Local Government, Unity and Culture. All the members of the National Executive Committee of the Malawi Congress Party here present, Honorable Jacob Mahara, Minister of Transport and Public Works, and Member of Parliament from Zimba Solola constituency, and all the members of Parliament here present. All the Cabinet and Deputy Ministers here present. Your Majesty, Ngwenyama Inkosi Yamakos Mbera the Fifth, and Sawira Paramount Chief Chikula Mayembe Temba Matemba, Honorable Joseph Javula, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the North-South, and all the regional chairmen, chairwomen, and youth leaders here present. All the shadow members of Parliament and councillors here present. The Reverend Ruben Msoya, officiating clergy, and all the religious leaders here present. All the traditional leaders here present. Distinguished invited guests, Mama na dada, Yamada na Sungwana, Mkueleza sono, Moniremose, Wacha, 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 Boma, Boma, Amai ndi abambo pamene tafika kuno kumzimba Boma ndiye kuti kampeni yayambikadi. Yeah, champion. Tipo de que son. Yeah.
Thank you. Yeah. Yay! All right. Zikomo. Yeah, chomene. Ndipo ine chitsekulire kampeni yanga loweruka lapitali ku Lilongwe. Nadziwiratu kuti kofunika kupita nauza akuluakulu a chipani cha Kongresi kofuna kupita kuti tiyambe tsono zenzene kukhale kumpoto. Ndipo kumpoto kwake kukhale kumzimba chifukwa mchaka cha 2020 omwe munandivotera ndi anthu ochuluka kuno kumzimba mpaka munakwana 287,488. Yeah, zona zake nzoti ineyo lero ndine president wa Malawi chifukwa cha inu anthu akumzimba. Munandivotera mwamkokomo komanso kuno kumpoto amene munandikhulupirira kukhala president wanu ndi ambiri chifukwa olo kuchitipa munandivotera anthu 50,277. Ino akukalonga munandivotera anthu 74,665. Kulikoma munandivotera anthu 2,981. Kunkhatabe munandivotera anthu 45,591. Pamene Kurumpi munandivotera anthu 55,153. Ndiye kuti tikaphatikiza nambalayi anthu kuno kumpoto amene voti yanu ndiyomwe inanikhazikitsa ine mboma lilipo leloli munakwana 516,155. Ndiye ngati muli mmodzi wa anthu amene mudanivotera mu 2020 boma nuyendetsa leloli silanga ayi koma ndilanu. Ndipo wina asakunamizeni kuti voti yomwe mudandipatsa sinagwire ntchito chifukwa zomwe boma lili uchita mdziko muno zaka 5 izi mchifukwa cha voti yanu. Oti mukamaona kuti pa mzimba boma pano payikidwa stadium yomwe yatsala pang'ono kuti ithe yomanga ni voti yanu yomwe iyi. Mukaona kumzuzu kuti youth center yomwe inkakambidwa nthawi ndi nthawi m'mbuyomo koma idayamba kumangidwa ulendo uno. Chimenecho
ndi voti yomwe mdandipatsa. Mukamaona makomo oposa 100,000 ku Nkarabe ndi Kurumpi ayamba kupeza madzi a mipopi. Yabweretsa madziwo ndi voti yanu. Mukaona kuti msewu wa M1 wofikira kuno kumpoto kuchokera ku Lilongwe ukukozedwa mwa makono, ikukoza ni voti yanu ija mdanipatsa ija. Mukaona mabwalo a ndege kukonzedwanso kuti ndege zizibwera kuno ku Mzuzu ngakhalenso kukaronga, ndege zikulu yachita ntchito imeneyo ni voti yomwe mdanipatsa ija. Olo mabanja okwana 72,022 kuno kumpoto omwe mwalandira chakudya kuti chikuthandizeni mmene chakudya chanu minda yanu sidawonongeka nyengo chifukwa cha ngozi za nyengo, chifukwa cha voti yanu. Olo mabanja omwe mwakhala mukulandira chithandizo chija cha mtukula pakhomo kapena feterezo wa AIP kapena kufikitsa chithandizocho pakhomo lanu, zimene zija nchifukwa chakuti inu mdanivotera. Olo library ija tikumanga ku Mzuni, library yapamwamba ikumangidwa chifukwa cha voti imene mdanipatsa. Olo kuthana ndi quota system kuithetseratu kuti kumpoto kuno anthu asamadandaule, vana vathu asadandaule, makolo asadandaule chifukwa cha quota system, nchifukwa tu chakuti mudanipatsa voti. Tereku nduna ndi akuluakulu ena aboma ochokera kuno kumpoto omwe ndinawayika m'mipando ikuluikulu mchigawo chino komanso yosiyanasiyana kuti atumikire Amalawi paliponsepo. Imvani kuti onsewa kukhala mkati mwenimweni momendetsana lobomani nchifukwa chakuti inuyo poyamba mdanipatsa voti yanu. Olo anthu 63,000 kuno kumpoto omwe alandira ngongole za NIF zokwana 54 billion. Ma business 63,000 atsopano amene avomerezeka nkuyambika kuno upereka achinyamata ndi ena ntchito nchifukwa cha voti yanu. Komanso ndinene ichi, amene mwabweza ndalama za business ya NIF kuno kumpoto ndi 86%, the highest repayment rate of anywhere in the country. Which means kuti mu second term yanga ndalama yobwezedwayo ifikiranso ena ambiri kuno kumpoto kuti athandizike chifukwa chakuti mwakhala wokhulupirika kuno. Zonsezi zachitika chifukwa cha voti yomwe mudanipatsa kuno kumpoto konse. Ndiye kampeni yanga chaka chino sikuchulutsa zonena ngati yawe nawo otsutsa boma. Kampeni yanga njongo kupemphani kuti voti yomwe mdanipatsa mu 2020 kuti iyambe zitukuko zomwe pano zili mkati munipatsenso pa September 16. Kuti ipitirire ipititsa chitsogolo chitukuko chanu. Ndipo kampeni yanga njongo kupemphani kuti ndi chikhulupiriro chomwe mudali nacho pa ine mu 2020 musachitaye tili pakati pa nyanja. Osadumphira m'madzi tili pakati pa nyanja. Omwe atakolole
zomwe tafesazi ndi kuti aone ubwino wake wa zimene tayalazi. Inu ndi ine tigwirizane kuyendera limodzi kuyambira pa 16 September kuti tipititse zimenezi patsogolo. Yeah. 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 All right, Mzuni. Omwe tikupita kuti tikafike kuti zokomera zonsezi zotikomera ife tonse wina mpoto zipitilire. Mu manifesto yathu ya 2020 tidayika zambiri zomwe tapanga momwe mwamvera wena ufotokozera pano, koma popeza ulendowu ndi wa zaka 10 mpaka 2030 zimene ndikupempha ine, ndikupempha kuti voti yanu mundisungire kuti ndimalize ntchito zatsalazo. Chifukwa kaya ndi airport yatsopano ku Mzuzu, kaya ndi Mbewa University, ndalama za maprojekti amenewa angakhale zinachedwa kuzipeza, mmene tazipeza mutsopano ndiye kuti ntchitoyo tigwira ndithu mu second term. Komanso sizokhazo ayi, chifukwa pano tikupanganso manifesto yatsopanoyi imene tsopano tayikamo zomwe tikufuna tichite kuno kumpoto kuti tipititse chitukuko chanu patsogolo. Mu manifesto imeneyi tayikamo nsanamira 5 zomwe takonza kuchita. Yoyamba ndi food security, yomwe cholinga chake nchakuti tikhale nchakudya chofikira aliyense. Na mfundo imeneyi tumuyimvetsetse, sikunena kuti chakudya chokwanira aliyense, koma chakudya chofikira aliyense. Chifukwa mzaka 5 zimenezi takhala tikulima ndi kukolola chakudya chokwanira aliyense mdziko muno, koma vuto ndi loti chakudyacho sichimafikira aliyense. Izi zikumachitika pa zifukwa zingapo, monga kusowa kwa ma storage facility osungira zokolola zathu, zomwe zikupangitsa kuti chakudya chambiri chizionongeka. Ndiye mu manifesto yanga muli mfundo yomanga ma storage a chakudya m'maboma wonse kuti chakudya chizifikira aliyense. Ndipo ma storage facility amenewa nkhokwe ngati zimenezi tayamba kale kumanga, koma kunonso kumpoto tionjezera. Ndiye mu manifesto yangayi muli mfundo yopereka mpata kwa nonse omwe mumalima chakudya chochulukira kuti muzitha kupereka chakudya chanucho ku nkhokwe zimenezi ku National Food Reserve. M'malo mopereka misonkho ina tizikuchotsani misonkho msalipire, koma chakudyacho kaperekeni ku National Food Reserve. Ndiye kuti ntchito yakuti chakudya chifikira aliyense m'madera kumene amakhala chikhala chotheka
chifukwa china zimene zimakanika kuti chifikire aliyense nkuti dyera lina ndi la anthu amene amagwira ntchito yogulitsa ndi kugawa chakudya. Ndiye mu manifesto yangayi muli mfundo yosintha kayendetsedwe ka ntchito yogulitsa ndi kugawa chakudya kuti zifikire aliyense. Chifukwa china chomwe chakudya sichifikira aliyense nchoti achinyamata ndi azimayi ambiri mulibe minda yanu ya nthaka yabwino yoti muzilimapo chakudya. Ndiye manifesto muli mfundo yopereka minda kwa achinyamata ndi azimayi yomwe mutha kuyigwiritsa ntchito ngati collateral popeza ngongole ya nifi kuti kuthandizireni kuti mulime mwakathithi nkupeza chakudya mwakathithi. Mwina wena simukudziwa kuti za chakudyazi ndili nazo serious. Panopa alimi okwana 50,000 nawapatsa kale ndalama zokwana 20 billion kuti apange winter cropping, ndipo alimiwa alima minda yokwana 100,000 acres ya chakudya tikolola mwezi wa Mawawa. Mudziko muno muzikhala chakudya chosakwana, kuti muzikhala chakudya chosakwana ineyo sindikulola zimenezo ayi, chifukwa chikhala ngati kuti tikungoseweretsa madzi amene Mulungu adatipatsa kale. Tere kutukirwa ulimi mpaka dziko lino likhale dziko lodzidetsa lokha ndiye cholinga changa cha fundo yoyambayi. Sanamira yachiwiri manifesto ndi job creation kapena kuti ntchito zokwanira aliyense, yomwe cholinga chake nkuthandizira achinyamata 3 million kupeza ntchito mwa masekta oposa 10 komwe tita ayike ma project osiyanasiyana. Ena ayamba kale kulira kuti zimenezo sizingatheke, koma ine paja ndazolowera kuti ndikati ndimanga 6 lane road ena adanena kuti nzosatheka. Ndazolowera kuti ndikati timanga M1 munjira ya makono kuti ukhale msewu ngakhale wa dual carriage ena kuti anzosatheka. Ndazolowera kuti ndikati mtengo wa data m'Malawi muno nditsitsa mpaka nakuposa maiko ena wonse mu Africa muno wena amati zimenezo nzosatheka. Ndazolowera kuti ndikanena kuti CTF tikweza 7 times ena amanena kuti nzamisala. Ndiye muzingo wayang'ana mukamva kunena kuti manifesto yanga sitheka chifukwa ndi anthu odana mchitukuko amenewo. Ndiye kuno ndikubwera ma project ankhaninkhani omwe atalembe achinyamata pa ntchito zosiyanasiyana monga Rumphinyika, Chitipa Road, Chitipa Ilomba Road, Chiweta Karonga Road, Livingstone Njakwa Road, Rumphi Borero Nyika Road, Lakeshore Road kuchoka Nkhata mpaka na kusisha mpaka na Chiweta, Chikwawa Eutini Road, Lisangadzi Mzuni Dunduzi Road yemwe itakhaleso ndi interchange msire mucha, Mzuzu Sire Bypass Road, Mzuzu Sisha Road. Misewu imeneyi kutsekulira kuno kumpoto konse kuti kukhale msika wotentha chifukwa pena paliponse anthu akhoza kumayenda mosavutika. Komanso tiyambitsa job creation fund yothandiza achinyamata kulumikizidwa ku ntchito zomwe zilipo, komwe youth innovation fund yomwe ndayambitsa kale ndi 2 billion kwacha in my first term ino, tikamo 5 billion in second term iyi, ndipo ndikamati opeza ntchito okwana 3 million sindikunena 5 iyayi, koma zinthu zimene nzotheka titachite. Sanamira yachitatu ndiye ya wealth creation
yomwe cholinga chake nkuchulukitsa zikhwaya mdziko muno. Achinyamata mukonzekere kudzapanga nawo apply 10-10 challenge yomwe idzapereka mpamba wokwana 10 million kwa achinyamata 10,000 omwe ali ndi mapulani opanga business ya serious osati zongoseweretsa. Komanso mukonzekere kuchotseredwa msonkho by 10% kuti ndalama ya malipiro ikhale yochulukirapo. Mukonzekerenso kuti magetsi omwe tafikitsa panopa kukwanitsa pa 25% kuchokera pa 11%, tsopano tifikitsa pa 70%. Ndi cholinga choti mabizinesi ofunika magetsi achuluke. Ndiponso mukonzekere kuti maunits anu amagetsi ndi madzi akatha, musanakonzekere kugula wena muziyamba kukhala ndi mwayi wogulirapo wochepa kuti bizinesi yanu isamafike poyimiratu. Sanamira ya nambala 4 ndi governance reform kapena kuti kuyendetsa boma mwamakono. Ukuku ndiyenda kunga mfundo zotetsa chibwana mboma. Mwachitsanzo, mu second term imeneyi mukonzekere kuti ndikuthana zomagwiritsa ntchito tibana zimenezo zomagwiritsa ntchito cash polipira ma services. Wina asapere ndalama ku ofesi ya boma kuti ndalama zanganizi nolipira chakuti ayi tithetsa zimenezo. Wena asapezepo katangale woti azipereka kuti apereka ni ndalama mwakuti. Wina akakupempha ni ndalama mnenezena ameneyo chifukwa sitifunanso zimenezo. Mupereke ziphuphu ayi koma tithetse ziphuphu. Ubendezi siwofunika. Komanso zakugula katundu mmashopu opanda kupatsidwa lisiti ya boma tikuthetsa zimenezi chifukwa ogulitsawo amango kudyera ni masuku pamutu kuti muzikhalabe osaukirabe. Kukhala ku mzinda wa mzuzuko ndiye kuti tikubweretsanso zisankho za meya kuti siyo asamango khala wongoti awalembedwa ntchito koma meya mumsankhe ndinu anthu asamalire mzinda akonze mzinda ukhale wapamwamba. Komanso pano ndibwerezenso kuti mu cabinet ndati ndikamwa achinyamata amene sakwana zaka 35 koma akhalepo at least anayi asachepere pamenepo ayi. Chifukwa tikufuna kuti ngakhale ino achinyamata mukhale mtika mwazochitika za boma. Chifukwa zimenezo ndakhala ndikucheza nanu kulikonseko ndipo mwandiuza zofunika kuti ndichite zenizeni. Saramira yomaliza ya 5 ndiye public service delivery kapena kuti kulimbikitsa ubwino wa boma. Manifesto imeneyi ndayikamo ma service 72 atsopano omwe tidakhazikitse m'bomamu. Modzi ya iwo ndiye kuti nkhani ya tsogolo account yomwe izitsegulidwa mwana aliyense akangobadwa ndikumamsungira ndalamazo mpaka nadzafike zaka 18. Akafika zaka 18 akhoza kukhala ndi access ku ndalama zimenezi. Ndiye
ganizani. Tango ganizani. Mmene azifika zaka 18 ndalamayo idachulukitsidwa kukwana mamiliyoni. Ndalama yena sizikuwasangalatsa chifukwa akuti ndalama yoti sadzazipeza mwayi umenewu muzitenga kuti, koma mwayi wake mwakuti ndalamazo wena waja amakonda usolola sazisolola apa. Ndalamayi ena sikuwasangalatsa chifukwa akukanika kumvetsa, chifukwa ganizolo silawo poyamba pomwe ndiye sangalimvetsa, chifukwa nzosadabwitsa kumvetsa kuti niyendetsa bwanji, koma mudziwe kuti popeza wena sanaganizirepo zimenezi nzosadabwitsa kuti asazimvetsenso. Dziko lamvetsani, dziko lomangodya chuma chake ni dziko lopanda tsogolo. Ndiye mwana obadwa amene wangobadwa kumene nayenso ndi Mmalawi, ndiye zoti anthu azingomudyera chuma chake nkudzamsiya mu msampha wa umphawi ndi ngongole. Ine ndikuti zithere pa ine. Tikubweretsa sovereign wealth fund ya ndalama za migodi, ndalama za carbon credit, ndalama za export a mega farm. Ndipo mwana wobadwa Mmalawi tizimgulira kapena kumsungira 500,000 yake yakuti wina asaidye iyayi. Ana amenewa adzakhala woyamba kukhala wopanda olo mmodzi wa iwowo amphawi Mmalawi muno. Ndafia ndiye olotsutsa chotani izizi zichitika, zikuchitika ndithu. Ndipo malamulo ake tikhazikitsa kuti nonse mudziwe kachitidwe kake, komanso kuti mudziwe njira zonse zomwe tikuyika kuti tiletse wonse wofuna kupanga abuse program ngati imeneyi kuti asapambanenso. Ndiye ngakhale anthu opanga phokoso pa nkhaniyi alipo, koma mu manifesto mu maprogramu alipo 72 otukula miyoyo yanuwa, kuphatikiza CDF yomwe nditi akweze kuti ifike pa 500 million kwacha pa constituency iliyonse. Zimenezi zisintha nkhope ya dziko la Malawi paliponse. Ulendo uja tinayamba limodzi mu 2020 muja, tiye tipitirize limodzi mpaka 2030 komwe kuli dziko lokomera tonse. Musagwedezeke, musatekeseke, musanamizidwe. Voti yanu ndiyomwe chifukwa boma lanu ndilomwe. Ndiye ndi mawu amenewa ndatsekula kampeni kuno, kampeni yanga kumpoto konse, ndipo ndikhala ndikucheza nanu monga mujana nipemphera ngwenyama kuti ndiyende mmakukamu ticheze pamodzi pena ndi pena zituko zathu tipititse mtsogolo motani. Chiyuta mtumbikeni Mose yewo chomene. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.